They went to God. Bayokubuza. Ngoba ingxaki umuntu ongabuziyo. Ingxaki ibandla lingabuziyo. Ingxaki umzo ongabuziyo. Ingxaki umsebenzi ongabuziyo. Ngitsho emsebenzini kodwa ingxaki umsebenzi nxa engabuzi. Because when you don't know, you have to ask. Amasirayeli azi ukuthi hey, what we know we don't know. What we know we don't know. We know about Moses. Maybe see a good thing, but we don't know. Anybody have a thing? Moya inwele kubani ozosiyela kubani ozosiyela kubani ozosiyela. They know ukuthi they must go to God, but what they don't know is who must go for us. Kubani omakasiyela ingaka ikhathali ukuthi akekho uJoshua. Imfazwe ikhathali ukuthi akekho uJoshua. Inhlungu ikhathali ukuthi akekho uJoshua. Ithawutha ikhathali ukuthi akekho uJoshua. Ithawuthi ibrokenat ayingxaki ayikhathali bazalwane. Ayikhathali ngani noma ungaphutshelwa ngoku. Uma ifuna ufika izawufika uphutshela. Akho ungenasisi ngathi umsathane. Akho ungenanceba ngathi umsathane. Akho ungenafavor ngathi umsathane. Akakhathali usathane ukuthi uluze ntoni. Kodwa ubufuna ufika uyafika. Sibona amasirayeli ebuza into yoba ngubani ozasiyela kumakanani. Kwenzeka ntoni kukwimfazwe ekhoyo. Baphutshelwe kodwa kwimfazwe ekhoyo. Babuhlungu kodwa kwimfazwe ekhoyo. Banemibuzo kodwa kwimfazwe ekhoyo. Banedoubt kodwa kwimfazwe ekhoyo. Bamiserable kodwa imfazwe ayibalindi. Ayibalindi. Abalindi noba baphole. Ayibalindi noba bathi hayi nokho sekulixesha uJoshua engekho ngoku. Imfazwe iyafika. Amakanani abafuna ngoba kwakumka the leader efamily. Usathana ubafuna apha abantwana ufuna ubaqwenga. Kodwa kulungile ukuthi sibe nabantwana abaziyo baye kuThixo bengazi kodwa besazi ukuthi bamele kuye kuThixo. Baye kuThixo bengenayidea kodwa baye kuThixo beyobuza. Baye kwi-source of ideas. Baye kwi-source of answers. Baye kwi-source of solution. Oh Jesus. Hallelujah. Oh Jesus. Baye kwi-source of healing. Hallelujah. Joshua is not there. Amasirayeli awodwa kodwa wakho wodwa. Because when you know you are not alone. Hallelujah. Uthixo andinishini kodwa
Ndinishiya nomoya oyingcwele. Ndinishiya nomoya oyingcwele. Hallelujah. This is the Old Testament. But sibona i-operation kamoya oyingcwele isebenza kumaSirayeli. Ngoba i-operation kamoya oyingcwele iyo le ithi iyani kuthi ayisosandla samntu. uJoshua kangawayalela nto. uJoshua kangawashiya nto. kangathi uJoshua kutheze